qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Dalam riwayat wa muslimah, muslim kan untuk laki-laki, muslimah perempuan. Jadi semuaan mukallaf baik laki ataupun perempuan wajib menuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ia padanya, pada jalan itu, ilman akan ilmu. Jadi inya berjalan tujuannya hendak menuntut ilmu. Nah, napa balasannya? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya mempermudah oleh Allah baginya akan suatu jalan kepada syurga. Barakillah hadrati sayyidina Rasulillah alhamdulillah abdillah sallallahu alaihi wasallam sayyidil anbiya wal mursalin salawatullah salamu alaihi wa alihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Masyayikhina wa muallimina jami'a usulha jami'a ulama'ina makan wahdatul rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. قرأنا كتابهم في الدرس رحمه الله أحمد بن عمر الشاطبي والحبيب أحمد بن زين الحبشي صلى الله عليه والمنتسبين إليهم والمتعلقين بهم أجمعين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة جميع سلاسل إسنادنا صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله محمد أشهد أن لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم المقام الحاضر وين يريد الله وصلى على آخر الله الحولي عليكم وصلى الشام افتح عليكم وعليكم فتوح العارفين فقهنا في الدين علمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل وعلى هذه وعلى كل من المسلمين الصالحون جامعا شاملا لخيرات الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. النفقة الواجبة بالملك. Kita masih membahas tentang nafkah, menyambungi yang semalam. Nafkah wajib itu dengan tiga sebab, yaitu semalam dengan pernikahan, kemudian yang kedua keluarga atau qarabat, yang ketiga dengan kepemilikan. Dua di antaranya sudah kita bahas, yaitu nafkah yang wajib dengan nikah dan qarabah. Sisa satu yaitu nafkah yang wajib dengan kepemilikan. Nah, an-nafaqatul wajibatu ala malikir raqiqi wal hayawanil muhtaram al-kifayah. Nafkah yang wajib, bermula nafkah yang wajib atas pemilik budak. Bahari orang ada bisi budak
maka ada orang nang bisi budak wajib inya memberikan nafkah atas itu budak. Wah ini kada ada lagi budak. Inya budak itu di mana orang kolehan bahari, kolehannya karena perang. Apabila antara muslimin dan orang kafir berperang lalu menang orang muslim, ya kah, tawanan perang dapat dijadikan budak. Nah, dari situlah muncul budak. Ini gak ada lagi budak. Nah, wal hayawanil muhtaram, dan hewan yang dihormati. Nah, ini nang banyak, ya kah, orang nang bisi hewan peliharaan, baik hewan binatang ternak atau misalnya hewan semata-mata peliharaan. Maka bagi orang nang bisi hewan peliharaan nang dihormati, yakah, wajib inya memberikan nafkah. Nafkahnya yaitu al-kifayah, kecukupan, ya. Nah, kecukupan nang penting anu kada kelaparan inya tah binatang tadi. Nah, minta diberikan makanan yang layak. Nah, kemudian ma yajibu liman wajabat lahun nafkah. Sesuatu yang wajib untuk orang yang wajib baginya itu nafkah. Sekarang istri semalam ataupun keluarga, baik ayakah anu orang tua nang wajib dinafkahi anaknya atau anak yang wajib dinafkahi oleh kuitannya, itu napa aja nafkahnya, isinya tah napa aja selain makanan. Nah, ini dibahas sidin. Jadi sidin, yajibu liman wajabat lahun nafaqatu al-udmu, wajib untuk orang yang wajib baginya nafkah al-udmu, yaitu lauk pauk. Selain wajib menyediakan makanan pokok, wajib juga bagi seseorang untuk menyediakan lauk pauknya. Lauk pauk nang sesuai lawan wilayah nang inya tempati. Ya kah, kalau seandainya kita makan nasi di wadah kita di Indonesia sini, lauk pauknya napa nang sesuai, ya iwak, ya sayur. Nah, itu tah lauk pauknya tah. Nah. Kemudian juga pulang minuman, ya kah, patuh minum napa nang laki patuh minum anu kopi, wajib juga menyediakan kopi. Minum teh sediakan, ya kah, itu pernak-perniknya dah, kadang sekedar lauk pauk nang mengawali makan, tetapi juga nang kayak minumannya napa nang biasanya. Nah, wajib pulang menyediakan itu. Yaitu watajibulah aidan al-qahwah. Wajib baginya pula napa kopi. Wajib juga menyediakan lampu, ya kan, mendigasan malam hari. Wasiraju awalal lail, lampu di awal malam, karena di awal malam orang masih bangun. Di pertengahan malam sudah guringan, kada wajib menyediakan lampu, karena lampu kada terpakai menyegureng. Nah, ala kulli hal, wadah kita rata-rata belampu aja Pak, kecuali di pedesaan memang kada instalasi PLN lagi lah. Wal kiswatu, dan pakaian selain lauk pauk, wajib juga bagi laki ya menyediakan pakaian kiswah. Tentu kualitas pakaian tadi, ya kah, nang larak, nang sedang, nang murah, tergantung lawan kondisi laki. Nah, kan itu isin wajaudatuha wa bidduha bihasabi yasari zauji wa biddihi. Dan kebagusan pakaian, ya, wa bidduha, dan lawannya, artinya
Ya tergantung standarnya lah. Pakaian itu kan berturun-turun, ada yang bagus, ada yang sedang, ada yang murah, dengan menyesuaikan kemampuan suami, bihasabi yasariz zauj, dengan menyesuaikan kemampuan suami, wadiddihi dan lawannya. Maka amunnya ekonomi suaminya kada terlalu bagus, ya pas-pasan aja, ya pakaiannya nang ala kadarnya juga. Ya seandainya nang lakinya orangnya berada, maka wajib inya maadain apa pakaian nang sesuai lawan kemampuannya. Kalau mau seorang bos napa misalnya lah, sekalinya nukarakan bini dasar nang harga 50 ribuan aja ada cocok. Nah, berapa lambarnya itu sesuai lawan lingkungan bini, sesuai lawan lingkungan bini. Nah, itu istilah wa yakhtalifu adaduha bi ikhtilafi mahalliz zaujah, dan berbilang hitungannya, bilangan pakaian berapa lambar, selambar, dua lambar, dengan berbeda lingkungan zaujah, lingkungan istri. Maka istri amun seandainya orang nang hidup di lingkungan elit, ya kan, pakaiannya banyak inya di lingkungan inya itu, maka kita menyesuaikan standar ya kan kehidupan bini dari segi lambaran baju, dari segi kualitas tadi bagus buruknya, bagus baiknya itu tergantung kondisi laki. Tapi lambarannya berapa lambar nukarakan bini baju sesuai lawan lingkungan bini. Sehingga kalau seandainya nang bini jar patuh bepiyama atau piyama baju guring, wajib bagi nang laki menukarakan piyama. Allahu akbar. Falau i'tadu thawban linnaum wajaba. Nah, jikalau terbiasa mereka itu mendapat pakaian tidur, memakai pakaian tidur, wajib. Jadi nang nyaman mencari bini nang orang pedesaan juga ya kala. Walau jarat adatu mahallin annal kiswata likulli sanatin au aktsar amila biha. Jikalau berlaku kebiasaan kampung, kebiasaan daerah bini, bahwasanya pakaian itu satu lembar pakaian untuk setiap 1 tahun, ya kan? Amal orang kampung situ tahlah amunnya hari raya hanya nukaran baju, amunnya seandainya kada hari raya kada baju nang ada jadi pakai. Nah, maka ya kan, amila biha, mengamalkan ia dengannya, dengan kebiasaan nang ada di kampung bini tadi. Au aksar atau lebihnya, lebih dari satu baju, dari satu pakaian setiap tahunnya. Nah, intinya apa? Menyesuaikan lawan kondisi kampung. Orang kampung situ berapa kali nukar baju setahun, nggak itu juga wajib kita menukarkan bini. Karena itu ujar Siden bahwa perkataan fuqaha wajib menyediakan bini baju dua kali dalam setahun, sewaktu musim panas sekali, waktu musim dingin sekali. Amun seandainya adat kampung bini nang kayak itu setiap musim beda apa? Setiap musim beda bajunya. Lalu seandainya adat kampung itu kada nang kayak itu, kada wajib menyediakan jar. Apa tadi? Lauk pauk, kemudian pakaian. Selanjutnya wasukna, dan tempat tinggal. Nah, wajib bagi laki menyediakan tempat tinggal untuk istrinya. Nah, untuk istrinya. Tempat tinggal nang layak, sekiranya bini itu aman tinggal di situ. Ya kah? Lamun seandainya nang laki tak keluar
pada rumah nito ditinggal bini sorongan di rumah situ inya aman. Nah itu nang nang disebut tempat tinggal nang layak. Nah di sini wasukna ay bimaskanin yaliqu biha adatan, dengan tempat tinggal yang layak dengannya, dengan bini, adatan pada adat. Patokan tempat tinggal nang layak bihaitsu ta'manu fihi, dengan sekiranya ia merasa aman di dalamnya. Nah, lau kharaja zawjuha ala nafs, lau kharaja zawjuha, jikalau keluar oleh suaminya, artinya keluar dari rumah nih toh, bini ditinggal kada asaan, ulun nyaman di sini jana, ya sudah cocok sudah toh. Nah, itu maksud tempat tinggal nang aman. Nah, aman atas dirinya, aman atas hartanya, ala nafsiha wa maliha. Lamun bini sampat kada merasa aman di tempat nito, wajib bagi ganti mencariakan rumah pengganti nang lebih aman untuk bininya. Allah. Aja sede falau lam ta'man abdalalahal maskan bima ta'manu fihi ala nafsiha. Maka jikalau ia tidak merasa aman, ya kah, menggantikanlah untuknya, untuk istri, ya kan, menggantikanlah suami nih untuk istrinya almaskana, akan apa, akan tempat tinggal, bima ta'manu fihi ala nafsiha, dengan sesuatu yang merasa aman ia di dalamnya atas dirinya. Jadi laki ini kadang hanya menyediakan tempat tinggal ya sekalinya, tetapi tempat tinggal nang aman. Ini kadang mencari rumah asal murah aja, biar di muka halamannya kuburan. Ya nang anu angker bana bini harus ditinggalkan langsung didapatinya ya lah. Wasukna watawabi'uha, dan penggiringnya, segala penggiringnya itu juga wajib bagi apa, bagi laki anu menyediakan. Nah intinya kesimpulan nang disebutkan oleh ulama daripada hak-hak nang wajib untuk istri ada 10 macam. Nah itu ada ta'liq nomor 1 di atas, bebulik kita ke atas. Wa hasilu ma dzakaruhu minal wajibati lizaujati asyratu anwa. Kesimpulan yang disebutkan ulama daripada hak-hak yang wajib bagi istri 10 macam. Nah, jadi orang nak hendak bab ini wajib paham tentang 10 macam ini. Jangan tahu nyamannya aja, tapi harus tahu kewajibannya. Nah, itu juga orang bahari masa ini nyonang aja hendak kawin dulu kecuali berilmu, tahu lawan hak-hak nang wajib bagi bini. Nah, napa aja nanang pertama, ya kah, makanan nang sesuai lawan rincian nang kita baca semalam, al-muddu au ghairuhu, 1 mud atau lebih, ya kah, untuk orang yang kada mampu semalam lakinya semut, ya kala. Nah amun seandainya orangnya menengah, semut setengah. Amun seandainya orangnya mampu sugih, 2 mud sehari, nafkah gasan bini. Nah, kemudian yang kedua wal udmu, dan lauk pauk. Wajib bagi laki menyediakan lauk pauk nang layak gasan istrinya. Wal udmu wal lahmu, dan daging. Menyeneng bini ketujuh makan daging, diatur siapa seminggu kah sekali daging. Ini mau saruan. Kemudian pulang wal kiswatu,
Dan pakaian wajib laki menukarkan pakaian. Nah, wa ma tajlisu alaihi wa ma tanamu alaihi wa tataghatta bihi, dan sesuatu nang duduk ia atasnya. An bini patuh berkursi duduk tukarakan kursi. Wa ma tanamu alaihi, sesuatu nang tidur ia di atasnya. Pakai napenya goreng, pakai kasur tukarakan kasur, tilam ya kah, tilam maulah kada belapik tukarakan lapiknya, spray ngarannya. Wa tanamu alaihi wa tataghatta bihi, dan berselimput inya dengannya. Bini ke orangnya kada kau tegatok kipas angin lalu merayap dingin aja tukarakan apa napa selimut, wajib juga jasiden. Nah, wa tataghatta bihi. Nah, wajib juga pulang menukarakan alat makan, minum dan masak. Wa alatul akli wasyurbi wat tabkhi, alat makan minum tukarakan ya kah, piring, apalagi sendok, cangkir. Nah, jangan disuruh makan di atas daun aja. Alatul akli wasyurbi. Alat masak wajib ditukarakan ya kah, barang serba sebutek, panci, apalagi ini orang bemasak rice cooker ya kah. Nah, itu tah alat perlengkapan masak wajib ditukarakan. Wa alatut tanzib, alat beberasih. Napa alat beberasih? Sabun, sampo, sikat gigi, odol, itu alat beberasih. Alatut tanzib wajib juga ditukarakan. Wal maskanu, maskan apa? Rumah, tempat tinggal. Amunnya kada kawan nukar, menyewa, kecuali inya ridho tinggal seatap misalnya, lawan apa kuitan atau apa lain pula. Tapi asal hukumnya kita wajib menyediakan apa? Tempat tinggal. Wal ikhdam, dan mencariakan pembantu. Ini amun seandainya bininya orang nang patuh dilayani ya kah, tiwas mengambil anak haji ijai kah, haji ciut kah misalnya ya kah. Nah, inya hendak naik ke mobil gini, dibukakan orang mobilnya itu nang diambil misalnya, wajib menyediakan apa? Pembantu. Nah, cuma nang ajaibnya lah kalam fuqaha ni loco juga. Amun seandainya garing, kita kada wajib mengobati. Ini diantara masalah nang antik dalam fikih, bahwa napa amun seandainya kita bisi bini garing, kada wajib diobat, kada wajib diobati. Wala yajibulaha dawa umaradin, kada wajib baginya ya kah obat garing. Wa ujratu nahwi tabibin, dan ongkos doktor, upah doktor kada wajib kita mongkosi. Berbeda kalau seandainya orang tua kita nang garing, atau misalnya semalam orang tua bisi anaknya garing, wajib anak atau orang tua menyediakan nang diongkosinya biaya biaya berobat, dari mulai ke dokter sampai menabus obat wajib. Amunnya nafkahnya dengan sebab korobah keluarga, tapi amun dengan sebab nikah kada wajib dia menyediakan menyediakan biayanya ke dokter. Ajaib juga. Nah, habis masalah nafkah. Tentu ini nang wajib bagi laki untuk istrinya. Namun bagi istri pang ada juga hak pulang, hak istri lawan lawan nang laki. Di antaranya ya kah, nak maulah laki itu nang kayak apa supaya ridho, itu sebuting dulu. Amun seandainya laki ridho, nah jar Nabi dalam hadis, ayyuma mar'atin matat wa zawjuha anha radin dakhala al jannah. Binian mana aja
amun inya meninggal bi lakinya ridha lawan inya niscaya inya masuk surga. Nah ini beban lagi kesan binian makinnya anu tinggi ya kah anu standarnya. Nah ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhala al-jannah. Nah habis masalah napa? Masalah nafkah. Ini setelah ini bab ngarannya bab hadanah. Ini secara garis besar aja kalau kita baca berataan dalam hadanah ini. Hadanah ini yaitu bab yang membahas tentang hak asuh anak. Hak asuh anak. Nah, jadi al-hadanatu lughatan ad-dhamm. Ad-dhamm itu kita mengumpulkan, itu bahasa apa? Bahasa Arabnya atau bahasa kitanya hadanah, amun diarti itu artinya ad-dhamm, mengumpulkan. Amun pada syariat wa syara'an hifdzu man la yastaqillu bi umurihi wa tarbiyatuhu bima yuslihuhu. Merawat orang yang tidak dapat mandiri dengan segala urusannya. Wa tarbiyatuhu bima yuslihuhu, dan merawatnya dengan sesuatu yang memperbaikinya. Wa tarbiyatuhu, dan mendidiknya bima yuslihuhu, dengan sesuatu yang memperbaikinya. Maka jika kita secara garis besar hadanah ini hak asuh. Hak asuh. Amunnya seandainya ya kah anak misalnya cerai kah orang tuanya, kepada siapa hak asuh itu jatuh. Atau misalnya orang tuanya salah satunya meninggal, baik ibunya kan yang meninggal atau abahnya yang meninggal, kemana hak asuh itu jatuh. Dibahas fuqaha di dalam bab ngarannya hadanah. Nah, ngarannya hadanah. Nah, secara garis besar apabila misalnya kedua orang tua bercerai, maka anak apabila belum sampai umur mumayyiz, ya biasanya orang mumayyiz 7 tahun, nah, orang tuanya lengkap, maka yang anak tadi diserahkan kepada ibunya, ya. Nah, karena itu jasidin di sini tasbutul hadanatu lin nisa'i war rijal. Nah, tetap hak hadanah itu, hak hadanah itu apa? Hak merawat dan mendidik anak yang kada mampu mengurus dirinya, lin nisa'i war rijal, untuk perempuan dan laki-laki. Tetapi apabila ada ibunya, maka ibunya yang lebih berhak untuk merawat anaknya. Wa tuqaddamul ummu wa in alat 'alal abi wa in ala. Dan didahulukan ibu sekalipun ke atas. Sekalipun ke atas itu maksudnya habis mamanya, di atasnya siapa? Nininya. Di atas nininya datunya. Pokoknya perempuan dari pihak ibu itu lebih didahulukan atas ayahnya. Jadi amun habis sudah mamanya habis, kadada lagi nininya habis, apalagi datunya misalnya ke atas, kadada lagi, hanya hak asuh anak tadi diserahkan kepada abahnya. Nah, ini disiden wa tuqaddamul ummu wa in alat 'alal abi wa in ala. Nah, atas abah sekalipun ke atas. Artinya didahulukan ibu sekalipun ke atas abahnya sekalipun ke atas. Sekalipun ke atas itu artinya nini dari pihak abah, nini dari datu dari pihak abah. Nah, itu amunnya kecuali yang dari pihak mama habisan, hanya diberi dijulung hak asuh tadi kepada pihak abah. Nah, sampai mumayyiz kan anak tadi, ila an yumayyizal mahdun, sampai bahwa mumayyiz oleh anak yang dirawat, nang diasuh. Lamun inya sudah sampai mumayyiz, fayukhayyaru bainahuma, maka ia diberikan pilihan di antara keduanya. Di saat ia sudah mumayyiz, hanya ditakoni, nak ikam hendak umpat abah kah, hendak umpat mama kah?
Lamun seandainya inya apa? Lamun seandainya belum mumayyiz, maka hak asuh diberikan kepada ibunya. Nah, ala kulli hal ini masalah panjang lah. Wa tuqaddamu, kita baca nah dikit lah sampai syurutus istihqaqil hadanah. Wa tuqaddamu aqaribuhal warithatu ala aqaribihi, dan didahulukan keluarga ibu yang mewaris. Keluarga ibu yang mewaris berarti siapa tak? Acil ya. Ding sanak ukhtun syaqiqah ya, kalau ding sanak kandung sidin, ding sanak saabah sidin. Nah, dang sanak sidin didahulukan tuqaddamu aqaribuhal warithat, didahulukan keluarga ibu nang mewaris ala aqaribihi, atas keluarga bapak, illal ukhta lil kecuali saudari seibu dari ibu. Fatuqaddimu 'alaiha ummul ab, maka didahulukan atasnya nini dari pihak abah. Mun seandainya tah mama anak tadi bisiding sanak sau mama, lawan kan anak tadi bisi nini tiba di abah, dijulung wadah siapanya, dijulung wadah nininya tiba ke abah. Inta wal ukhta li abawaini aw li ab. Ala kulli hal. Nah, setelah bab hadanah ini bab jinayah ini jarang terpakai oleh kita, maka akan kita lewati sampai ke bab riddah ya lah. Jadi itu kan jinayah telah. Nah, sampai bab riddah. Nah, jadi karena kita membaca bab napa pulang selanjutnya bab riddah, membahas tentang murtad. Wal'idzubillah min dzalik. Apabila ada seseorang misalnya melakukan sesuatu ya, yang mana sesuatu itu mengeluarkan inya daripada agama, maka orang itu dihukumi murtad. Nah, kira kita baca nih, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa yahrumu ar-riya'u fi as-salati wa ghairiha wa huwa al-'amalu li ajli an-nas. Dan haram riya itu di dalam sembahyang dan pada selain sembahyang. Artinya dalam amalan apapun riya itu hukumnya haram. Dan riya itu di kalangan ulama tasawuf dijuluki dengan asyirkul asghar, syirik kecil. Nah, syirik kecil karena di dalam riya itu meminta hati lawan orang. Minta lihat lawan orang itu berarti kita beribadah karena siapa? Karena si orang nang kita minta lihat tadi, berarti sama lawan menyekutukan Allah. Tapi samar, tapi halus. Itu dingarani asyirkul asghar. Kadza fi zawajir. Nah, karena ada hadisnya jar, ya kah? Hadis riwayat At-Tayalisi. Ujar Nabi, man shalla wa huwa yura'i faqad asyraq, wa man shama wa huwa yura'i faqad asyraq, wa man tasaddaqa wa huwa yura'i faqad asyraq. Siapa yang sembahyang inya riya, maka inya telah menyekutukan Allah. Siapa yang puasa dalam keadaan riya,
maka sungguh inya menyekutukan Allah. Siapa nang bersedekah inya ria, maka inya telah menyekutukan Allah. Menyekutukan di sini iya tadi disebut ulama dengan syirik khafi. Kadang mengeluarkan orangnya dari agama Islam kada, cuma orang itu secara batinnya sudah menyekutukan Allah dengan inya meminta lihat lawan orang lain. Nah, jadi riya itu napa pengertiannya? Yang kelang itulah najisidin wa huwal amalu li ajlin nas. Dan yaitu mengerjakan amalan karena manusia. Itulah riya. Beramal karena manusia. Iya bang sorongnya, makanya kan tapi koler mana biasanya nak amal-amal ini takutan riya. Pulang bah. Jadi jara Ibnu Athaillah Al-Iskandari jasidin tarkul amal li ajli riya. Kada beramal karena takutan li ajli khaufir riya, karena takutan riya, maka orang itu apa? Riya. Sorong koler beramal karena takutan riya aja, iya itu riya. Pulang dah. Bang beramal lakukan aja tapi kelola hati, jangan sampai minta lihat lawan orang minta. Tapi ada amalan nang kada kawa dimasuki oleh riya. Ya kah, dan kada kawa dibatalkan oleh riya. Biar orang nang beramal itu riya, kada batal dengan riya. Nampak? Yaitu idkhalus surur fi qalbil mu'min. Menyenangkan hati orang beriman, memasukkan rasa gembira di hati orang beriman. Ya kah? Biar orang nang berlaku tadi riya, tetap dihitung Allah Ta'ala ada nilai pahalanya. Idkhalus surur fi qalbil mu'min, memasukkan apa? Rasa gembira di hati orang yang beriman. Nah, karena itu sesuatu namulah orang beriman gembira, lakukanlah. Ya kah? Nah, ada orang bekiawan datangi, ya kalau orang kita bekiawan kita datang himong orang melihat. Nah, niat akan dalam hati memasukkan rasa gembira di hati orang yang mengiau kita, dapat pahala. Idkhalus surur fi qalbil mu'min. Nah, habis. Kemudian Sidin membahas dari sisi fikih. Ulang tadi semalam kita membahas tentang sembahyang beserta rukun-rukunnya, lalu Sidin menyempalang sedikit membahas tentang kadalam sedikit, yaitu semalam membahas tentang khusyuk, kemudian hudurul qalbi, hadir hati dalam sembahyang. Nah, sekarang Sidin membulik pulang ke fikih. Jadi Sidin wa yubtilus salata al kalamu amdan, dan membatalkan sembahyang oleh berbicara dengan sengaja. Nah, bapender besing haja di dalam sembahyang itu dapat membatalkan sembahyang. Bapendernya nito kada musti panjang, nang penting melahirkan dua huruf, dihitung bapander sudah. Nah, seperti kita menguap, sampai berbunyi aja besing haja pulang orang tahani, punya kada kau ditahani, tahu Allah alam, punya kau aja ditahani lalu menguap menimbulkan dua huruf. Itu napa hamzah lawan alif. Hamzah lawan alif. Ya kamu besing haja batal semua. Jadi pepender itu kadang mesti kadang mesti panjang, cukup dua huruf aja. Kemudian seandainya besing haja batal sembahyang.
menangis pang misalnya bersesigan dalam sembahyang apa? Namun seandainya beristilah dalam sembahyang sama aja lawan orang nang batuk, sama aja lawan orang nang bedehem dalam sembahyang. Lamun beristilah dan menimbulkan dua huruf batal sembahyangnya. Karena itu amunnya kita rasa besangkangan lawan dahak napakah di dalam sembahyang itu tahani aja ya, kecuali lamun dahak tadi besangkangan menghalangi kita membaca Fatihah, membaca rukun qauli, kada kawa lagi terbaca Fatihah kecuali bedehem. Lalu bedehem nah kada batal sembahyang. Atau rukun qauli yang lain misalnya tahiyat akhir rukun qauli jom baca tahiyat akhir, lalu kada kawa lagi tuh baca tahiyat akhir kecuali bedehem. Nah nya bedehem. Nah, namun seandainya membaca surah aja atau misalnya hendak memerdukan suara aja, amunnya anu bakalangan kan anu sandat suara kada merdu lagi suara, apalagi jadi imam misalnya pas bakalangan lalu jangan itu kada urgent, kada dihitung darurat oleh ulama, sehingga kalau seandainya orang itu bedehem tak keluar dua huruf batal sembahyangnya. Nah minta karena itu jasidin di sini al kalamu amdan walau biharfaini, sekalipun dengan dua huruf. Lamun kada ingat pang, kada ingat bahwa ini dalam sembahyang, lalu ini bapander, nangkai apa orang kada ingat dalam sembahyang? Contoh mine nangkai ini orang ini sembahyang 4 rakaat, sekalinya hanya 2 rakaat salam, hanya 2 rakaat salam, berarti sisa berapa lagi? 2 rakaat lagi. Sekalinya orang ini ditagur oleh kawan yang dihiga, jar ikam kurang 2 rakaat lagi. Iyakah aja? Iyakah? Jadi jangan kawan bujur ikam biasanya kurang 2 rakaat. Langsung inya naik menyambungi 2 rakaat, Allahu Akbar. Pertanyaannya, iyakah? Anu sahkah? Kadakah inya langsung menyambungi kita? Jawabannya sah. Namun seandainya pagetnya kada lawas, hanya salam tadi misalnya ditagur kawan lalunya sadar langsung inya menyambungi 2 rakaat kada apa-apa. Tapi inya sampat bepander jar, ayolah iyakah teh. Sedangkan orang amun seandainya inya masuk pulang ke dalam sembahyang, maka hitungannya inya sepaket aja jalan tak sembahyang tadi. Ini kan sembahyang tadi 4 rakaat, 2 rakaat salam, limba itu menyambungi pulang 2 rakaat, di sela-selanya ini memang dihitung apa? Dihitung sembahyang. Cuma di saat itu inya kada tahu bahwasanya inya masih dalam sembahyang. Kalimat inya nang iyakah tadi itu dihitung inya bapander dalam sembahyang, tapi inya kada ingat bahwasanya dalam sembahyang. Pertanyaannya, ya kah? Ada patokannya harus berapa kalimat minta? Ujar ulama paling banyak inya bapander 6 kalimat. Lamun lebih pada 6 kalimat maka batallah napa sembahyangnya. Karena itu orang nang kada ingat bapander di dalam sembahyang, lamun banyak panderannya maka batal sembahyangnya, lamun sedikit kada. Patokan banyak sedikitnya itu napa? Mun lebih dari 6 kalimat maka itu banyak, lamun kurang dari 6 kalimat itu sedikit. Iyakah tadi sekalimat jala, oh iyakah aja, namun nyebab oh ta 2, oh iyakah aja, lalu langsung inya berdiri sambunginya 2 rakaat lagi masih aman.
Tetapi mun nya minto inya nih haratan bawirid nya rasa sudah tuntung sembahyang 2 rakaat, salam sudah pada 2 rakaat lagi sakanya bawirid sudah sampai subhanallah 33 kali membaca. Habis itu hanya astagfirullahaladzim seorang 2 rakaat jadi sembahyang harusnya 4 rakaat. Di saat ininya kada boleh nyambungin 2 rakaat lagi. Kenapa? Subhanallahnya aja berapa kalimat sudah. Nah, jadi patokannya amun sampat bepander ya lebih dari 6 kalimat, maka ingin itu batal sembahyangnya. Amun batal sembahyangnya kada boleh lagi nya menyambungin 2 rakaat selanjutnya dengan salat nang tadi bahasa pulang bertakbir minta. Nah ini mbak kadang bisa terjadi lawan kita bingung hukumnya kayak pengen kita antara sudah jar bawirid sudah jar kayak pengen nah itulah. Nah, di antara yang membatalkan sembahyang pulang, wa yubtiluha al-amalul katsir. Masalah lagi lah, masalah dalam bepander dalam sembahyang lah. Amunnya bepandernya bepandernya isinya Al-Qur'an gitu, Pak. Ya kah? Misalnya inya menagur imam kada ingat sidin apa? Kada ingat sidin membaca surah misalnya, lalu kita menyambungi nang kayak apa hukumnya? Tergantung. Lamun niat kita menagur imam batal sembahyang kita. Hitung pandir. Walau kita niat menagur itu menyambungi akan bacaan imam nang kada ingat. Ambapang nang kayak apa biar kita nih aman sembahyang. Nah, niatnya yaitu niat zikir. Niat akan zikir dalam hati. Amun diniatakan zikir, ya kah kada batal sembahyang kita. Lamun kita niatnya menagur imamnya sah saja sembahyang sidin kita nang batal rugi. Nah, jadi ada juga cara menagur imam. Minta. Lamun kada dianggap bepander biasa aja menagur, dianggap bepander biasa aja batal sembahyang kita. Wa yubtiluha al-amalul katsir, dan membatalkan akan salat al-amalul katsir oleh pekerjaan yang banyak, gawian yang banyak. Contoh gawian yang banyak kasalasi khotowat, seperti 3 langkah. Apa jujar belangkah di dalam sembahyang. Ini kalau seandainya misalnya orang nang di hadapan kita misalnya batal sembahyang lalu keluar dari sop. Nah, maka sunnah bagi kita nang di belakang ini untuk menyempurnakan sop nang di depan, nang bolong tadi. Nah, cuma dijaga mun hendak menyempurnakan sop nang di hadapan, yakah jangan sampai melahirkan 3 langkah berturut-turut. Nah, di sini sidin menyontohkan dengan 3 langkah. Kada mesti langkah, gerakan pun amun sampai 3 kali berturut-turut tanpa ada jeda, maka itu membatalkan sembahyang. Ingatakan kata-kata berturut-turut, amun seandainya kada berturut-turut, biar hendak 1000 kali bergerak kada batal. Nah, cuma kada berturut-turut minta. Dan 3 kali bergerak itu kada mesti anggotanya sama, walaupun anggotanya belainan, tapi sampai 3 anggota 3 garak ngarannya, ya kan? Contoh di sini menyontohkan seperti orang yang menggarakakan kedua tangannya dan kepalanya beimbai.
tangan bergerak, kepala berunggut. 3 garak, kepala sekali garak, tangan 2 buting sepasang, 2 garak. Nah, terlahir 3 garak. Jadi Najarsidin wa katahriki salasati a'dha'in ka an harraka yadaihi wa ra'sahu ma'an, seperti inya menggerakkan kedua tangan dan kepalanya berimbai sekaligus. Maka dijaga garak kita di mana? Di dalam sembahyang. Naam, jar ulama, ayakah ada beberapa anggota walaupun inya rancak digarakakan tapi inya napa dianggap satu gerakan aja. Di antaranya apabila seandainya sebuting jari jing ini kita garakakan sebuting ja. Ya kah? Nah, ini dianggap dianggap satu gerak walaupun banyak. Jadi misalnya orang hendak begaruk di mana gatal misalnya di pipi misalnya lah. Jari jini kita kandul di sini. Nah, minta di pipi. Habis itu aja begaruk itu. Nah, puas-puas itu. Ya lah, sambil baca Fatihah. Mulai alhamdulillah sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dihitung satu aja nih. Hitung satu aja. Cuma neng ininya jangan bergerak nih, tangan gini neng banyak gini. Mun nang ke ini. Nah, ada mau sebuting jari aja. Ndak tak. Kada bapak. Nah, jadi begarugin dalam sembahyang ada politiknya. Biar dianggap satu gerak aja. Di antaranya juga bibir. Bibir berapa kali gak bergerak? Syafah. Ada 6 anggota digerakkan panjang ulama, dianggap walaupun inya banyak dianggap satu gerak aja. Nah, wa yubtiluha al-amalul katsir kasalasi khatawatin. Wal aklu wasyurbu, dan makan minum dalam sembahyang membatalkan sembahyang. Makan lawan minum biar kada ingat, ya kah? Biar kada ingat. Kenapa? Amun dalam puasa jar mun orang makan biasanya kada ingat, kada batal puasanya. Mun dalam sembahyang kenapa? Batal sembahyang. Amun puasa itu kada ada gerakannya. Mun dalam sembahyang ada gerakannya, maulah kada ingat. Ajaib benar. Jarang benar orang nang kada ingat inya tuh sedang sembahyang. Amun seandainya puasa kada ada gerakannya, wajar aja orang kada ingat. Nah, amun seandainya inya kada ingat, bendanya halus kada apa-apa nang dimakannya. Patokannya ujar ulama lebih halus atau paling kada sama ukurannya lawan biji wijen. Tahu biji wijen? Halus-halus tuh. Amun seukuran biji wijen lalu inya kada ingat, bakalangan ka di gigi misalnya di mamahnya dimakannya haratin sembahyang kada apa-apa, kada batal. Gonol pada biji wijen biar kada ingat batal. Contoh misalnya orang tuh kasulitan dagingnya sahabat sulitan, ya kah? Sembahyang sambil sembahyang kuir lawan apa? Lawan ilat, ya kah? Mulai rukuk menguir sampai sujud tepacul, ya kah? Di kolomnya dimakannya batal. Kada ingat jar. Biar kada ingat. Kenapa? Daging kan tatakannya. Nah, karena itu hendak sembahyang berkumur-kumur dulu, tuntung pemakan berkumur-kumur, ya kah? Amunnya kawa bersikat gigi bagus lagi, dibesiwak, sunnah besiwak. Nah.
wal aklu wasyurbu. Nah, kemudian pulang di antara yang membatalkan sembahyang wan kisyaful aurati illam tustar halan, dan tersingkap aurat illam tustar halan jikalau tidak ditutup seketika, jikalau tidak ditutup seketika itu. Ini orang sembahyang lalu angin datang, sembahyang di mana kan Kartaka misalnya, lalu maka tapih kada apa kada datang angin, tersingkaplah auratnya, ya kah, habis batang paha kemana-mana. Nah, untung dalam sangkarnya juga ya kah. Nah, ini apa hukumnya gini, orang nang sembahyang ditiup angin lalu terbuka aurat. Ujar sidin lamun kada ditutup langsung situ sini batal sembahyang. Jadi amunnya merasa tah aurat terbuka haratan sembahyang langsung situ sini ditangkis di kita bahasa kitanya, langsung ditutupi aurat tadi kada apa-apa. Lamun tak antara dibiarkan nyaman dingin ya kah, kada ditutupinya langsung batal napa sembahyangnya. Nah, wan kisyaful aurah illam tustar halan. Di antara yang membatalkan sembahyang ulang wa wuqu'un najasati illam tulqa halan min ghairi hamlin, dan kejatuhan najis tentu najis nang kada dimaapakan, ya, najis nang kada dimaapakan, terjatuhnya baik di badan atau di pakaiannya. Biar najis tadi kada bergarak lawan garaknya, membatalkan sembahyang inya. Seperti orang misalnya bukannya panjang bener 2 meter ke belakang, ya kah, biar inya bergerak nang kayak apa aja kada bergerak, bukan nang di belakang tadi, tapi kejatuhan tahi cacak kok. Nah, kejatuhan tahi cacak maka apa, batal sembahyangnya. Sejenis dengan itu kalau seandainya misalnya zaman bahari orang sembahyang imamnya apa pakai mikrofon talinya panjang sampai ke salon, sekalinya di tengah-tengah tali tadi ada najis, imamnya kada sadar bang. Amunnya misalnya halat tingkas 2 meter gin pada mihrab tah lawan cucukan apa sound system tadi, ya kah, terjauh kala melihatlah imam kada bergeraklah tali tadi dengan gerak imam kada, cuma ada najis di situ kada sah sembahyang imam. Jadi kejatuhan najis membatalkan sembahyang, baik najis tadi ada di badan atau di pakaian atau nang bajarikit lawan nang dipakai imam, biar kada bergerak lawan gerak imam. Kada petaka imam kurang sembahyang itu tah mutlak aja kada nang harus imam kada. Illam tulqa halan, jikalau tidak dijauhkan seketika, tidak dilemparkan seketika. Amun seandainya kejatuhan najisnya karing misalnya, lalu langsung dikipikakan misalnya badan kita tegugur inya pada baju, nah kada bapak selamat, najisnya karing ya kelak, misalnya bangkai cacak kah gugur misalnya, bangkainya karing aja. Masalah gini amun seandainya najisnya najisnya kotoran tahi cacak misalnya hanya tuntung bahera basahlah, biar kita kibarkan nang kayak apa, ada aja basahnya lagi di awak kita kayak bentuk buangnya. Nah amun seandainya berupa kotoran najisnya kada karing ya kada basah, nah ini mau kada mau
kalau berganti baju ya kah kada kawan yang sing kibar aja kenapa? Karena walaupun ain najisnya kena hilang, misalnya kita berkipik tah ada deh kotoran tadi tahi cacak tadi, tetap ada di situ bakas basahannya itu najis, basahan tahi cacak tadi. Nah, itu perlu diperhatikan ya. Berarti amunnya misalnya kita dapat dilanggarkan apakah ada tahi cacak, kita buang aja tahi cacaknya. Tempat nang dijatuhi tahi cacak tadi pang najis tak ada kah? Tadinya kada mungkin karing langsung, pasti ada di situ basah. Nah itu diperhatikan itu mennya tuntung dibuangi ain najisnya dibanyui sampai mengalir banyunya, biar membuangi nang sisa-sisa nang tadi pang nang bakas ada bebasahannya tadi. Tapi jangan ada lagi baunya, kada warnanya, kada rasanya, kada najis, tetap najis hukmiyah. Amun najis hukmiyah dialiri lawan banyu. Nah, penting juga diperhatikan inilah Anda langgar tempat ibadah ya, kalau orang terjajak-jajak misalnya batis orang basah kan, apakah kada tahu situ bakasnya ada bakas tahi cacak atau apakah di situ. Nah jadi itu bagi nang membuangi, nah dialiri sedikit banyu atau biar membuangi najis hukmiyahnya. Nah kejatuhan najis jikalau tidak dilemparkan atau dijauhkan seketika, min ghairi hamlin, tanpa membawa dan memegang. Artinya tak kipikakan, jangan misalnya ada melihat bangkai cacak gugur di baju, bismillahirrahmanirrahim diambilnya, dibuangnya, nah, itu kan mau batal sembahyang. Jadi di sini min ghairi hamlin, tanpa membawa, minta. Nang repot itulah amun seandainya kita kejatuhan najis, walau najisnya kering tapi dalam masjid, repot pulang ya. Karena amun seandainya kita mengipik akan di dalam masjid, kita pulang mau ulah masjid kotor, haram pulang pintangan di situ. Di sini dipadahkan sini, karena itu sih na'am yahrumu ilqa'uhu fil masjid, haram melemparnya atau membuang najis tadi di dalam masjid. Lamun sakiranya najis tadi akan mengotori dan menajisi masjid, pulang tah. Tapi amun seandainya dikibarnya najis tadi biar dalam masjid, haram pang hukumnya, cuma sembahyang selamat sah. Itu tah. Adapun membawa anak nang belum berkhitan ya ke tempat-tempat ibadah atau ke dalam masjid atau apa hukumnya? Bawa bener aja, kada bapak. Amun dibawa masjid manggasan sembahyang Jumat aja kan anakannya belum bersunat lagi, bolehkah? Boleh aja. Kada batal lah sembahyang kita aja, batal sembahyang kita amun seandainya amunnya seandainya inya mencapai kita di genggamnya, kita kada menangkis. Amun seandainya bayi ingkut itu kita kipayakan tangannya kada apa-apa, ada usaha. Amun seandainya kita yakin inya itu bakasnya bakami atau behera, amun seandainya kan belum bersunat tadi berasih nya lalu mencapai kita kan masalah.
Nah, ampit tangan namun seandainya kenanakannya mengganggu ini no masalah ya kan mengganggu. Ini dipermasalahkan orang kenapa kenanakan jar belum berkhitan kada boleh dibawa ke dalam masjid biasanya ya kah, apalagi dibawa sembahyang karena inya itu dalam dirinya itu masih mengandung najis di pintangan zakarnya tah. Walaupun inya kada bakamih kada beher aja karena masih tersisa di bagian kulupnya. Di bagian kulupnya itu inya belum berkhitan lagi. Tersisa sebahagian najis di situ sehingga kenanakan tadi dihukumi membawa najis. Ya kah? Jadi kada boleh membawa kenanakannya. Tapi di mana kita tahu inya tuh kada bersih kulupnya? Kada tahu pala, mun kita kada mencium bau, kada mencium apa kan masalah. Ini di dalam fikih itu ada ngarannya zahir, ada ngarannya apa? Apa sebutingnya itu? Nah, maka kalau seandainya zahirnya penampakannya kenanaknya bagus-bagus saja, maka ada apa? Ada masalah. Dan tadi kalau seandainya kita ragu-ragu juga, amun seandainya mengikuti baju kita, ya kan? Kita tangkis langsung kada maulah supaya kita supaya kita batal. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Kana belum. وإن فلسفة الصالحين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه اهلنا وقرباتنا في ديننا مع القدر والنذل والذكر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصى حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.